Hamuna dongan sahuria, namar pungu dohita, ari sadarion, marningot dohot makalason, dengan bahasa ni Jehovah, naung pinasahatna tuhita saluhutna. Hamonangan ni Jesus sian hamatean, gabi hamonangan na dihita, ima natapestahon di ari Paska paduahonon. Martang yang nahohomma hita di bagasan rohata. Pahibulhon roha dohot pikiran, laho marparsauran nabadia, rap dohot debata di tonga-tonga ni huriata. Tapagiar mas suarata, mamuji debata, ala nunga di taluhan anakna, Tuhan Yesus Kristus Banuatoru. Marhite namarendi sian buku ende, nomor 627, ayat sada dohot 2. Yesus nang he, haleluya. Puji ende hon haleluya. Hamonangan itu hatai, nama naluhon si bolisi. Las maroham puji matuani, ala nang talu amateani. Sesa dosa ta haleluya. Mangalu Jesus haleluya. Di arina patoluhoni, malohado tanomanai. Yesus Raja hangaluani, napa tunduk konsi bolisi. Las maroham puji matuhani, ala nang talu amateani. Sesa dosa ta haleluya. Mangalu Jesus haleluya. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanaon. Amin. Di Tuhan debataido, hatuaon, dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagugoon, napaheheon Tuhan Yesus, ido napaheheon dohot hita sugut, alani Tuhan Yesus. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruh matondim parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asal lam ganda haporsion nami, marhite pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami, nahehedo hami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami,
naung hehe sian namatei. Amen. Marinde mahita. Haleluya ta endehon nuang di ari haheyon Tuhan ta si parmonangi ai malua do ibana haruar sianta no mana natalu hamateyani sun ulang onai dibantu hatai haleluya nang saat dituhatai upanana sumurungi nasopola biaran nihitaon beamateya aita pesai hedo molo burjutai hutan tuhatai di barukilon saikon tulambung naro di boan Yesusi dohitaon muse tulambung na parmonangi sai sot mai binani hagogoon mi Pati ni debata si hangolata di bagasan pesata sadarion tersurat di Sada Korin 15 ayat 58. Onpe hamu akadong aku nahi naholongan marsi hohot jalaso muba-uba hamu jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani ay diboto hamudo dang magopo halojan muna di bagasan Tuhani ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tupati mi. Amen. Marinde hita. Pate dek sude haurangan topoti sandok dosami pangi dosa sesa o Tuhan sude pangalasi aki dadati sesat botoonmu nuang sesa dosam sasude mardame daging mau nonton di maniop tong Tuhani pahop nai parangehon pasangap Tuhanmu atong ibana buas mangalehon Tuhan hasonangan toktong sandok sian hol
hadapan ni Tuhan debata, tapaserep marohata, tatopoti madosata nagodangi, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurong. Ama ni Tuhan Yesus Kristus, si Pangulo hami. Hami, halak pardosa na dangolon, rotu jolom di habangsa habadion mi, manopoti, jala manganggukon dosa nami. Masay jot-jot dohuar saki hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambayanan nami na ruay. Dang huhaholongi hami ho, siya nasa roha nami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubayin hami. Di baheni, tamado rimasmu, jala uhummu hami, tuhamatean sa liling nililing nai. Alay, namapurus mahami nuaing, tuasi ni roham nagudangi. Mangido siya nasa roha nami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami, paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami, doot ala ni guarmo na badiay, ale Tuhan, say asi maroham di hami halak na dangolon. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Songonondo pakahulangin ni dibata di Portibion. Polado anak na nasasaday di Lehon. Asa unang magoganup na porsea di Ibana. Asa hanguluan na sa liling ni liling na di Ibana. Hasangapon ma di dibata na di Ginjang. Amen. Marinde hita. Ang gautang ni dosaku dikarari Jesus ido porsea aku dinatinaonai nunga tulus patiki nunga mito primosi Ibana radio hangoluana Ia banua toru nungar harta limi Aidungen aku mogo lado hurungan mi surga itarukap do dung ditaban Jesus gabre tuang ngoluana diarah hondo dengan nang Epistel dihita di Minggu Pasca Sadarion, natar surat di Roma onom ayat 1 ayat 10 sada, tajahama markati soring. Naso di boto hamudo, sude hita, nasa naung tardidi tubagasan Kristus Yesus, tubagasan hamamatena do hita tardidi. Atong nang tartanom do hita rap dohot ibana marhite-hite pandidioni tu bagasan hamatean. Asa marparange hita di bangasan ngulu naim baru. Songon Kristus naung hehesien akan naung mate
hinorohni hasangaponi amana. Ay anggon nunga sakabona hita dohot ibana, dinarap mate hita dohot ibanay, suang songoni mahita nang taringot tuhaheon. Ay tabotodo nunga tersilang hadiriota naburu rapon ibana, asa pinasohot daging perdosaon, asa unang behita mangadup di dosa. Ay dung mate jolma, ias do ibana sian dosa. Alay molo nang mate hita rap dohot Kristus dihapor serohata rak mangulu mahita dohot ibana. Ay taboto do, nasomate be Kristus, dung mula mangulu sian namate, dang dirajai hamateani be ibana. Ay mate pe ibana sahali doi, ala ni dosa, ia mangulu naing di bata doi. Sumantusima rajumi hamu dirimuna, songon naung mate di dosai, alay mangulu di debata di bagasan Kristus Jesus. Ima sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jalan nau petsa. Amin. Amin. Marende. Godang ni pasui di lehon tu haki terlebih asimi marhite anak mi jalma puji tondong nang ale palason rohaki alainmu numuli boy mang anak mi jalma puji Tahatidakon maha porsiap tai, songon nani hatidakon ni dongata sa porsian, di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di debata Jakoba, ido ama pargogo na sahutudosan, natumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jakoba na sasadai, ima na ditumbuon ni si Maria, nagabegabian siang tondi parbadia, andorang sohaguguhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus. Na mate tarpajal do iba na dihaw pinarsilang. Na tuat tubano toru dung ditanom. Na mula mangulo di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau gundul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na sondosani. Di sima babana pay mamula sogot tanoon. Manguhumi halak na mangulo dohot ng mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni Alkristen akan nabadia, dohot dia sani dosa, dohot dia tay namandok, mula mangulu sogot daging ni halak ng mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul,
hari Minggu tanggal 24 April 2022 Nangro, ibadah parmingguan di Patupa Huriata secara live streaming. Masuk pukul siawip, songonima buah-buah di hita bornginon. Marinde hita? Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate. Dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus di parmingguon di pesta paduahon ari haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus turpuk jamita dihita ima nasian 2 Musa biddu 10 2 Musa biddu 10 mamuk kamai sian ayat 26 tolhas mai tu ayat 30 sada songonon ma didok disih dungi didok Jahoba ma tu si Musa patol-tol ma tangamu tu atas laut. Asa sumuang akka aiki likup tu halak Misir. Tu akka huretana doho tu akka parsihudulna. Jadi di patol-tol simu sama tanganna tu atas laut. Gabe sumuang ma lauti tu dalan nahian mareak torang ari. Gabe maporus ma halak Misir majupakon aiki. Gabe ditunggalikon Jahoba ma halak Misir tutonga tongani laut. Ai sumuang ma aiki jala dilikupi akka hureta dohot akka parsihudul rodi sude parangan ni Raja Parao akka na mangihuton na sida
tu bagasan lauti. Dang adong teba sian nasida nang gosada. Alay anggo halak Israel mardalan dinamahiyang di tonga ni lauti. Jala gabedorpi dinasida akka aiki di siamun dohot di habirang nasida. Asa di palua Jehovah dina sadari halak Israel sian tangan ni halak Mesir. Gabe di ida halak Israel mate halak Misiri di topi lauti. Jadi dung di ida halak Israel tangan natibul nabinahin ni Jehovah tu halak Misir. Gabe mabiyar bangsoi mida Jehovah. Jala porsea nasida di Jehovah dohot di si Musa na posonai. Ido amanginang sahat ni turpuki. Damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhattai. Narap pita marminggu di joroni tuhat taon. Suang songoni damang dohot dainang hahaanggi na pinaribot na marminggu hita sian tongani bagas tabe marhite parmingguon live streaming. Selamat Paskah madihita saluhukna. Damang dohot dainang na hinaholongan Paskah na marlapatan malua manang haluaon na marharorowan sian hatagori na pesah melewati manalpuhon ima Paskah. Paskah hendak mengatakan kepada kita bahwa kita telah melewati masa-masa sulit, masa-masa penderitaan, pergumulan, ujian yang diberikan Tuhan kepada kita di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Marhitei amanginang dibohali hatani debatado hita di pesta Paskah na padua honon. Marhite topik ni jamita di hita debata paluahon bangsona. Jadi takas marhite topik ni jamitaon amanginang debata paluahon bangsona. Keselamatan itu hanya kita dapatkan di dalam Tuhan. Kemenangan itu hanya diberikan oleh Tuhan kepada umat yang dikasihinya. Alani amanginang dipapatar debata huasona marhite na patupahon haluauni tu bangso Israel. Tuhita
halak Kristen na adong di Portibion. Sebagai anak-anak Tuhan, sebagai murid-murid Yesus, sebagai orang-orang yang beriman kepada Kristus Yesus. Amang inang nahinaholongan adong paddohan na ginuriton ni Amatta HR Jones. HR Jones maddok bahwa kekuasaan adalah kepunyaan Allah. Tetapi dijalankan oleh perantaraan hambanya. Bahwa kekuasaan adalah kepunyaan Allah, tetapi dijalankan oleh atau dengan perantaraan hambanya. Di bagasan trupuko na manginang, dipakai debatado si Musa gabe ula-ulana. Musa dipakai Tuhan sebagai alatnya. Laho papatarhon. Huaso ni debata. Marhite nama boan bangsoi. Haruar. Sian parhato bana Misir. Huhut manari-pari laut rara. Oma turpuk tahun amang inang. Patuduhon. Huaso ni debata. Mangula. Dia kana porseya di ibana. Jadi debata amang inang. Sampai saat ini. Mangula do. Digalup ngolutta. Na dipakai debatado hape hita. Gabe ula-ulana. Laho patuluson. Sakap dohot ulaun ni debata. Alania manginang. Nahinaholongan. Di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Adong matulu pokok. Yang paling utama. Yang hendak ditekankan oleh firman Tuhan kepada kita pada malam hari ini. Yang pertama, Bapak Ibu Saudara-saudara, amanginang, ketaatan yang membawa keselamatan. Ketaatan yang membawa keselamatan. Panguluyon nama buan haluaon. Takas do yang manginang, Bapak Ibu Saudara-saudara, didok di ayat 26 dohot ayat 27. Dungi didok Jahobama tusi Musa. Patol-tol ma tanganmu di atas laut. Ulurkanlah tanganmu di atas laut. Jala di patol-tol si Musa tanganna di atas laut. Artinya Musa taat kepada perintah Tuhan. Musa menaati apa yang difirmankan Tuhan kepadanya. Jala hasil parbueni panguloyoni amanginang taridama di ayat 20. Didok di ayat 20 amanginang ai sumuang maaka aiki jala dilikupi akka hureta dohot akka parsihudul
Rodi sude parangan ni Raja Parau. Akan mangihuton nasida tu bagasan laut. Dang adong teba sian nasida nang gusada. Marhite panguloyon ni si Musa, malua bangsoi sian parhatubanan Misir, malua bangsoi sian pangalileon ni tentara ni Misiri. Ala memang taida di siya manginang setengah hati do sa sitong na Raja Parau peluahon nasida. Setengah hati. Jadi dung borhat bangsoi haruar sian Misir. Dilele Raja Parau do musay nasida. Alani nasatonga rohado Fir'aun membebaskan mereka. Jala tarida doi diturpuk tau namanginang songot tadda bahwa memang onggo kebebasan haluaon na pinatupani jolmaon manusia parsatokkina. Tetapi keselamatan yang dari Tuhan untuk selama-lamanya. Marhite panguloyon ni Tuhan Yesus Kristus taruli hita di haluaon sian gonggoman ni dosa hamatean dot sibulis. Jadi nak kinon panguloyon ni si Musai mabuan nasida mangalehot tu bangsoi haluaon sian parhatubanan dohot pangalileon ni bangso manang Raja Firaun. Hobar tu situasi ni minggutta marhite pangulo ni Tuhan Yesus Kristus tu amana namar suruh ibana taruli hita di haluaon sian gonggoman ni dosa hamatean dot sibulis. Ido paskai. Paskah pasti aku selamat karena Allah hidup. Ya. Pasti aku selamat karena Allah hidup. Ima tarida sian turpuk tahun. Jalalos ido di hati dakon Apostel Paulus tuhuria Filipi marhite panguloyon ni Tuhatta Yesus Kristusi. Didok di Filipi bidu 2 ayat 8 di patutoru do dirina nagabe panguloy do ibana pai mamate pola tung mate aduh kita nabuy paturucon pola tung mate tarsilang di patutoru do dirina nagabe panguloy do ibana pai mamate pola tung mate tarsilang. Jadi amanginang Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, penekanan firman Tuhan yang pertama kepada kita pada pesta Paskah yang kedua ini panguloyon ketaatan. Kita akan mendapat keselamatan. Bagian yang kedua halongangat do haluauni. Halongangat do haluauni. Keselamatan itu adalah mukjizat.
halongangan dua manginang. Buasa halongangan haluau ni, mengapa keselamatan itu mujizat? Taida mak. Di hatan itu hatta di bagas borginon. 20 sia dot ayat 30. Alai anggo halak Israel mardalan di nama hiang di tonga-tonga ni lauti jala gabe dorpi di nasida akka aiki di siamun dohot di habirang nasida. Jadi laut itu menjadi apa? Dindingnya seperti dinding untuk melindungi mereka. Jala asaboy nasida mardalan di tanok nama hiangi. Di dasar laut itu menjadi kering. Halongangan dua manginang. Halongangan pi. Jala nang na masa tu Tuhan Yesus Kristus pe halongangan dui. Didok anak manusia harus diserahkan ke tangan orang-orang berdosa. Disalibkan, mati, dan dikuburkan. Molosian hajol mautah berhenti sampai di situ. Berhenti sampai di situ. Alai ala halongangan na siya debatado amanginang. Tetapi bangkit pula pada hari yang itu dah halongangan ni amang ina. Jala di hati dakon parpesal medui bahwa keselamatan itu adalah mujizat yang dari Tuhan. Pesalmen biddu 110 ayat 20. Tung takas tidakon amang inang, Bapak Ibu Saudara dan Saudari, sian Jehovah doi masa. Ya, sian Jehovah doi masa. Halongangan doi anggo di matatta. Ya. Halongangan doi anggo di matatta. Ima. Mujizati. Amang inang. Jala boy dorahita berpikiran manang makilalahon bahwa kita hidup sampai sekarang ini itu merupakan hal yang biasa. Padahal itu adalah mujizat yang dilakukan Tuhan dalam kehidupan saya. Itu kan? Modok pita. Dungo hita manoguti. Ya mungkin. Biasa saja. HP, hal yang demikian, amang inang, Bapak Ibu Saudara-saudara, mengajarkan kepada kita, menekankan kepada kita bahwa itu adalah mujizat yang dilakukan Tuhan ke dalam kehidupan saya. Moloboi dope, manguluau sa ditikyon. Sia Jehovah doi masa, halongangan doi anggo di matatta. Lepatan na rupanya manginang dang na pola mujizat na spektakuler na naing dohodot ta mujizat. Sada contoh yang paling ringan. Akadamang dainang nang lansia molo di aulon nasida marulaon Holan boy naik siat tanggai tu aulon. Pasti dia mengatakan mau lihat Tuhan. Kenapa demikian? Ai wasa pula di aula, ai subui be, naik tanggai ba. Pengakuan yang selalu demikian. Tetapi ketika dijalani, ketika tangga itu dinaiki, tangga demi tangga, ternyata Tuhan memberikan kekuatan sehingga sampai di aula ini melihat tema Tuhan.
Apalagi haluaw ng tajalo siya di bata. Siya Jehovah doy masa. Amang inang, Bapak Ibu Saudara, siya Jehovah doy masa. Jala halongang adoy anggo di matatta. Ima, amang inang, Bapak Ibu Saudara, bagian na paduahon bahwa keselamatan itu adalah mujizat yang dilakukan Tuhan kepada kita melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus. Dan bagian yang ketiga, amang inang, haluaw ni patubu haporsyaon. Ya, haluaw ni patubu haporsyaon. Jala biar mida Jehovah, ayat 31. Jelas dikatakan di sana, manginang. Haluaw ni patubu haporsyaon, jala biar mida Jehovah. Keselamatan menumbuhkan iman dan takut akan Tuhan. Ayat 31. Jadi dong diida halak Israel tangan natibul. Nabi nahin ni Jehovah tu halak Misir. Gabe mabiar ma bangsoi mida Jehovah. Diuruti saya jala porsea nasida di Jehovah doh di si Musa na posonay. Jadi telapati ang manginang tangan natibul na pinatoltol ni si Musa tangan nai. Sesungguhnya ang manginang Bapak Ibu Saudara, itu adalah tangan Tuhan. Huaso ni debatado nama bain tol-tol tangan ni si Musai. Tangan Tuhanlah yang membelah laut merah itu. Tangan Tuhan juga yang membuat laut itu menjadi kering. Tangan ni Jehovah do na mangalukupi akka hureta dot akka parsihudulna rodi sude parangan ni si Pirau. Firman Tuhan tadi sudah mengatakan kepada kita di awalnya bahwa kita dipakai oleh Tuhan menjadi alatnya. Musa dipakai Tuhan menjadi alatnya. Agar rencana Tuhan dapat terlaksana. Jala hita pe. Kembali saya mengingatkan kita menginang. Ipak kedibatado hita. Ngulutta hadiriotta ganup marsada-sada. Damang dainang parhalado. Damang dainang ruas. Naposo bulung sikola minggu. Kita dipakai Tuhan menjadi alatnya. Tangan nati bulak kinon. Napaduahon. Gabi mabiar. Aha naong pinatupan ni debata. Papatarhon hasok kalon ni Jehovah. Nasohya masa dope di pamasa debata tu paranguluan ni bangsona. Ya, nasohya masa dope. Aido pinasida. Di parhatobat di Mesir. Di palua debata. Ido pinasida hati-hai mengalami taripar laut rara. Ido di pamasa debata. Jadi itulah amanginang Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Luar biasanya kasih Tuhan itu kepada kita. Odo nanidokon ni Apostol Paulusi mengucap syukurlah. Ya, mengucap syukurlah dalam segala hal. Memang molo amanginang Bapak Ibu Saudara-saudara, molo jujur kita memang sian rohat taganup, rohat taparbagasani, memang tung sodong do nabuy ta andalhon di ngulut tao. Soholan, kuaso ni debata. Jalai dok kemana kau muse, jala porsea. Perbuatan Tuhan sangatlah ajaib. Yang merupakan pengakuan bahwa Tuhan sangat mengasihi kita umatnya.
Molota sukun numay na hamaharo na tabayan. Hatan itu hatta madokon. Dilehok ko pasu-pasu mituau dang na alani burjukku, dang na alani denggan ni parangekku. Amanginang Bapak Ibu Saudara-saudara. Alai tung alani holong kasih Tuhan kepada kita. Ya. Allah yang telah berbuat pada bangsa Israel beribu-ribu tahun yang lalu. Tuhan itulah yang kita kenal dalam Tuhan kita Yesus Kristus yang dalam kasih-Nya sangat besar menyelamatkan kita. Jadi ido istimewani HKBP pola 2 hari di bayan per mingguan Paskah. Onggo di huruna asing. Holan minggu na parjulu ido. Alenggo HKBP luar biasa memahami, ya, mangatusi balgani holong ni di bata. Pola sampai 2 hari kita mamestahon. 2 hari kita mar minggu. Dan beribu-ribu kali kita mengucap syukur kepada Tuhan. Alani amanginang nahina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus na parjulu tahamulate homma haluaon naung paluahok kita na pinatupani di bata. Bersyukurlah. Yang kedua, manguluma hita marhite na makkanguluhon hatana na badiyai. Jadi firman Tuhan itu menjadi landasan, dasar bagi kita di semua aktivitas kehidupan kita. Di sudi gulmi ningulutta jalan apa tuluhon hotma hasatiotta jalatugu haporseaon dihaluaon nang pinatupani debata. Debatado na paluahon bangsona. Amin. Martangyak kita. Mulia tema Tuhan dihatam nang saur tutonga-tongani parsauran parmingguan nami di pesta Paskah napa 2 honon. Di namar ningot tami di balgani holongmu tungulu nami marhite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus sian hamatean laho mangalehon tuhami hanguluan nai baru marhite naung manaluhon sorop ni dosa hamatean dohot manaluhon sibolis pangakui hatam namar suara tuhami di parmingguon di pesta Paskah napa 2 honon. Hodo tutu Tuhan napa luahok kami ruasmu. Hodo napa luahok kami bangsom na hinaholongan ni roham. Na pinilikmu na tinodom gabe ula-ulam. Marhite terdumi Tuhan. Sahap pemai tu bagasan roha nami, pikiran nami. Lehon gogo, lehon pangatusiot tuhami. Asa mangatusi hami di hatam. Jalamar parbuei. Disude gulmi ningulu nami. Bahen puji-pujian. Hasangapon di kuarmu nabadiai. Pasu-pasu hami Tuhan parhaladom. Pasu-pasu hami nang ruas ni huriam. HKBP Pondok Bambuon.
sian sektor sada, satu sektor opat. Molo tu ngadong Tuhan na di bagasan haga leon, lehon gugu. Na di bagasan arsak, lehon apul-apul. Na di bagasan parsahito Tuhan, lehon gugu dohot hama malum ni parsahiton. Dinasida ganuk marsada-sada, marhiti pasu-pasum, denggan di basam, dohot asin rohami. Nang di bagasa borhinot Tuhan, tuhoma hupasat tami ngulu nami. Gonggop pami totong, di bagasa kolong muna sumurungi. Ramoti dongani hami, di tongani huriam hakabipi podok bambuon. Diak ka ulaon, dohot diak ka pakkubasion nami di sepanjang tahun 2022. Pinuji pinasangak magwarmu, di bagasan Kristus Yesus Tuhan, syokop si peluhami. Martangyak kami Tuho. Amin. Amanginang nahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristusi. Tapuji Tuhata maredde hita sian buku ede nomor 52 ayat sada dohot ayat 2 lasi soma tapapungu peliata marhite na ta transfer melalui rekening ni Huriata. Maredde hita. Puji mana-mana Lord, dosa matiani. Puji mana pangulun, salut berdosai. Jesus nadung matei, las roham auriana, ala nama milito, Jesus si mangaluda. Tole hita mangedehon, hololos ni rohai, dohot marolopon, sangap nina monangi. Natutong mangului, talehita mangendehon, hololos nirai, dipargalu Jesus si. Tatangyak kemapiliat tamartang yang mahita. Ali di bata amanami na di benua gijang. Hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo magabi uap na husus di julom. Pasu-pasu meja laramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asa lam hutat dahami. Godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nani lehon mi, tandira di pangataku, osada
Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hadana puna harajan dot hagakuan rodi hasangapan saleleng nileleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutoddim. Amin. Amen, amen, amen. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristusi. Tabi ma siak kami namarhubas di minggu paduahon di pesta parningotan di hari haheheon ni Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat Paskah marita saluhuna horas. Godang ni pasupa